Space khou nai bammei tuang planet azuh bu bam nuh e, Venus bam nuh e, Mercury bam nuh e, Mars khou bam nuh e, ramh ki tei asteroid azuh bam nuh e. Gaanvchuangcna bam nuh e, kazat kazat space khou phangtow the, ramh the, heikum the, ramh e twmei ta news khou aniu hei zu howmei tei. Country azuh ruina, phangtowmei tuang country ruina, mi hei atuang de, ramh de, sa nuh dai hei the. USA ruina 1969 khou hei Neil Armstrong hei bu ku the. Bu ku din thena aniu khou ta ku rey rim thena bu ta atuang di ke, bu ta aramhmei tuang de, aniu United States tuang de, bu thu sa nuh dai hei the taw question hei ni. Sa nuhmei chance ni pey naina si. Mi tuang bu khou hei, mi tuang area guay thu aniu laa kani di the. Mi tuang territory, mi tuang bu khou naimei tuang ramh, ramh dat ganvsak thu aniu laa kani di the, mi tuang thu aniu tuang de twna sa nuh dai hei the. Sa nuh mak e, tabui nungc ni sina sa nuh mak ge, tiki thu kandih khou thu nuh e. Kandih khou thu mi bam khou ta aniu hei ramh daw rey the, aniu ruina conquer sw rey the, khou ta rih kei sw the, mi ta, mi bam khou aniu rungc reylou the twpui zaeng khou ruina. Mi tuang area guay thu aniu tuang de, aniu tuang boundary de, aniu tuang lamdak de twna kandih khou thu sa nuh e. Tiki thu space khou thu sa nuh mak ge. Bu hei aniu tuang de, bu mi bam, bu mi tuang area guay, mi tuang pak thu aniu laa kani di the, mi tuang thu United States tuang de, ramhmei tei India tuang de, Russia tuang de, China tuang de twmei ta khat sina mak e. Mi hei Outer Space Treaty 1967 bangc khou nai tuang e. Taw aniu planets hei zu nai, chachat duguay nai the. Venus, Mercury, Mars, Jupiter, Uranus, Neptune, azuh nai the. Phangtow rey rey roumeipu 17 duguay khou ruina, theidau tingkum phay thumh phay padeih hu tho ruina, siang kaling zai tui tei heikumhmei planets guay hei ariu tang tuang the. Mi tuang planets thu aniu phu tow roupui zaeng khou ruina, mi tuang thu aniu tuang de. Mi tuang planets thu Russiamei tuang de, Italymei tuang de, Europemei tuang de, Chinamei tuang de twmei ta nai nuh mak ge hei the. Mars khou thu aniu hei rover azuh hei diku rey the, study sw rey the, Mars thu aniu laa kani di the, thakum or thakummei ku rey reymei hei Mars laa kang di the. Or thakummei ku rey ngana ramh hei Mars tuang ramh hiak rey reymei ta aniu laa khang de twmei ta nuh mak ge. Tabui tuang law bangc khou cho twpui kan khou hei Outer Space Treaty 1967 bangc khou. Aniu thay e, 1969 khou hei USA ruina bu ku the, heikumna 1967 tingkum chachat duguay tang hei mi tuang treaty nai tuang e. Kalam thu ku rey reymei tei mi hei alam de twna sa nuhmei tuang chance hei peyna naipui zaeng khou ruina. Kumna ataw aniu thay nimei ruina Outer Space Treaty 1967 tuang lam hei katina kathay kazauh khou, mi khou hei principles peyna nai, articles ni peyna nai, one by one, two, three, four, five kum kei. Mi tuang treaty ruina tabui khang cho twpui kan khou hei, thakumhmei country ruina, thakumhmei states ruina space khou hei explore sw khang, samei ki thu space khou study sw khang, research sw khang, dukumei lam khou tei regulate sw khang, samei ki thu zanzi khang kadai swna bu khang the, heikumna baihmei celestial bodies. Celestial body samei thu tabui cho twpui kan khou hei, space khou nai bammei tuang puat guay ti hei celestial body twna kaw the. Example sapui kan khou hei, planets the, planets ataw hei chachat nai e, rey khou thu 2006 pou thu chaku bam tuang e, Pluto ta kin kazauh tuang e, tiki thu ataw thu kazauh mak ge. Mi tuang planet chachat hei Mercury bam e, Mars, Jupiter, Earth, heikumna Neptune, kumna chachat phou nai e, Venus kaniw. Kumna akhat de ruina celestial body tw e tu tei space khou naimei puat guay ta sa tuang the. Akhat thu moons, bu ataw aniu how bammei ta ni, taw ni bu pat bam the, bu hei tangkhay pat bam the. Heikumna bu ta bammei hei kandih khou na ramh mak ge naimei hei. Kabam azuh zu Jupiter khou ni nai de, Neptune khou ni nai de, kumna kazat kazat khou ni nai de, planet azuh khou ni bu nai de. Hei ti kan celestial body. Tabui sw tin cho twpui kan khou mi hei space khou nai tina. Kumna asteroids, asteroid samei hei tabui cho twpui kan khou hei space khou hei taniang kummei, taw kummei, rock ta daihmei sam bammei ti hei kadai swna Mars le Jupiter kak khou nai e twna sa e mi hei. Khat ruina stars, celestial body samei kan khou hei akhat ruina stars the. Stars samei tabui cho twpui kan khou hei gaanvchuangcna, gaanvchuangcna hei taban nai e. Aniu hei zimang chaeng kau pheng khou pui kan khou hei parik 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 bammei nunc ta the. Parik rik makmei nunc thu gaanchuangc na ramh mak ge twna sa e. Kumna gaanchuangc na hei kandih re twna na riangmei tabui cho twpui ganv khou hei, neih, ataw neih sau bammei ti hei, hei rui kan gaanchuangc na re. Gaanchuangc na kazat kazat kandih khou nai bammei, universe khou nai bammei hei, tingkauh khou nai bammei gaanchuangc na kazat kazat hei, neih kumna gaanv dut de twna sa e. Neih khang suang katinna nowmaimei ni nai bam nuh e. Neih khang suang ni tanmei ni nai de twna sa e. Tiki thu kaniw thu durang durang timei thu katinna parik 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 bam dim e twna sa e ci. Kummei tu tei neih khang suang tanmei sini azuh nai dina gaanchuangc na ni. Tiki thu durang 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 timei thu katinna parik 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 parik. Neih hei sau pat rapui ganv khou hei kandih guang tang khang khwang minute 800 hianna la e twna sa e. Tiki thu ataw hei zimang chaeng parik parik bammei tuang gaanchuangc na thu durang durang na hei, gaanchuangc na sau pat rapui ganv khou hei kandih guang tang khang hei tingkum 4 dugai phou la di tu e, tingkum 1 dugai phou la di tu e, mei ta tabui kaw bo light years twna kaw e. Kumna akhat tu ruina tabui cho twpui ganv khou hei, gaanchuangc na pum hei solar system nai de twna sa e. Taw aniu thei neih khou hei solar system nai samei kiu thu, neih daeng daeng khou tabui nai bam bo a, solar system nai ding e ni. Neih ding daeng khou planets azuh nai e, kandih nai e. Hei tarap rau kumna gaanchuangc na pum ni nai ngam de twna sa e. Aniu how tang ngam ta mak de. Heikumna khat tu ruina galaxies, celestial bodies twpui ganv khou hei, galaxies sam tu tabui cho twpui ganv khou hei, gaanchuangc na million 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 kariuna galaxies nai. Galaxies hei tapan million million na da di e. Aniu taw bam bammei tuang galaxy thu Milky Way the. Kumna khat tu ruina comets, comets thu tabui cho twpui ganv khou hei gundum kummei tingkum tingkum khou hei, tingkum lakhs nei guay gay khou hei samruan guay guay sam guang e tei aniu how nuhmei tuang chance. Hei ta the celestial bodies ta bammei hei ai sa kai kummei tuang list guay ta the. Samei kiu thu Outer Space Treaty 1967 hei tabui khang cho twpui ganv khou hei, heikumhmei guay ta regulate sw khang hei, heikumhmei guay tuang law ngak khang, bu khou study sw ku, bu khou study sw khang ku pui ganv khou hei tabui thiak nang sw nina, asan phou sw nina, tamei ta ni law sw khang e kadai swna mei tuang law hei next by next sa kai pan de, mei tuang principle nai de. Mei tuang treaty hei London, Moscow, Washington DC khou hei sign swlou tuang the. Mei tuang 19, mei tuang treaty hei heikumna 1967 October khou ruina tei kahow guang the. Ataw phou hei tingkum 58 bu hei tei kahow guang the twna sa e. Kakhan zauc space tuang pari ra bammei hei tingkum mei san tei kan the. Ataw taw mei tuang treaty khou kazauh bammei hei country 100 kana 800 bu kazauh e twna sa e. Kumna ataw ruina mei tuang provision zauc khou ni, samei thu mei tuang principle hei next by next, article ni next by next nai e. Mei ta next by next hei zauc kai zauc khou. Number 1 khou principle thu tabui cho twpui ganv khou hei, kage nai riangmei thu tabui cho twpui ganv khou hei, thowkumhmei country India bam nuh e, USA bam nuh e, China bam nuh e, Russia bam nuh e, Europe guay ruina bam nuh e. Kaniw hei space khou study sw khang, anything explore sw khang hei swpui ganv khou hei mi hei meic guayna khang gaeng khang sw nina re hei the. Example sw khou India ruina ramh khat du ku the, Chandrayaan 1 du ku the, ramhmei tei Mangalyaan du ku the. In space khou India ruina bu study sw khang du ku pui ganv khou hei, mi hei India mei khang na gaeng khang sw nuh mak ge. Mi hei kandihmei guay khang gaeng khang sw nina de hei the. Hei nana ma ni kanungc, theikum ta ai ni video kasiamhlou tang kan the. Mangalyaan 1, 2 hei Mars khou India mei nunc rover akhat du kuna bam e twmei ta ai video kasiam tang kan the. Mei tei du kumei tei meic guayna khang gaeng khang sw o hei the. India khang na gaeng khang sw nuh mak ge. Anything lam khat find sw pat pui ganv khou hei, taw USA ni Mars khou hei US mei tuang rover samei thu study swmei tuang machine sa khang tha. Hei ta ataw ataw hei study sw bam the. Hei ta sw bammei tu hei USA khang na gaeng khang sw nuh mak ge, NASA khang na gaeng khang sw nuh mak ge, ISRO khang na gaeng khang sw nuh mak ge. Kandih kun padeihmei guay khang gaeng khang sw nina re hei the. Akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei, nang hei taw bu tu ku the bam nuh e, bu thu, rover du ku the, ramhmei tei Mars khou tabui bui du ku the, machine kazak kazak du kuna study sw khang du ku the. Du ku pui ganv khou tei hei mei bam hei abam the sa nuh mak ge. Bu hei atuang the, bu hei aram the. Aniu thu mi phou study sw dim the, bu mei kilometer square hei san phou aniu la kan di the. Mei map hei, mei map guay hei, hei phou thu aniu hei study swlou tuang thina mei map phou thu aniu la kan the twna ownership nai nuh mak ge. Samei thu kakaipouc nai nuh mak ge hei the bu khou hei. Bu khou bam nuh e, Mars khou bam nuh e, planets azuh khou bam nuh e. Any celestial bodies khou bam nuh e, kakaipouc samei nai nuh mak ge hei the. Asteroid gay hakmei khou twna sampat sampat the, Mars tei Jupiter kakhou, as mei tuang thu India mei tuang tiki, mei tuang thu USA mei tuang tiki, Russia mei tuang tiki, China mei tuang tiki, sa nuh mak ge hei the. Meic guayna tuang de ganv khatna sina kakaipouc hei nai nuh mak ge. Heikumna akhat ruina anything study sw khang machine bam nuh e, space tuang modules bam nuh e, ramei tei tabui bui hei kau thu duku bi ganv khou spacecraft, anything duku bi ganv khou hei mei ta thu kakaipouc nai nuh de. Hei mei ta thu kakaipouc hei nai puni. India mei ruina Mangalyaan 1 duku the, Chandrayaan 1, 2 duku the. Khoutei hei dukumei ta thu nang tuang de hei de. Mei tuang spacecraft bam nuh e, mei tuang rover bam nuh e, hei guay ta thu nang tuang de. Mei tuang mission ta thu nang tuang de. Tiki thu space tu nai bammei tuang puat guay ta thu kiu ramh mak ge, meic guayna tuang de hei the. Lam khat hei finding sw pui ganv khou hei, find out sw pui ganv khou ta ni, nangniw gaeng khangna sw nuh mak ge, kamv theina sw nuh mak ge, meic guayna khou phuang pat ro, meic guayna khou kagaengmei sw cham khou heina, mei tuang law rui samei hei. Kumna number 3 khou interesting sw liangmei akhat pat re, mi khou thu tabui cho ta pui ganv khou hei, kau tu nai bammei tuang space khou nai bammei bu nai bam nuh e, Mars khou bam nuh e, any object kau tu space khou, star khou, galaxy khou, tabui bui planets kazat kazat, ramei tei asteroid bam nuh e, meteoroid bam nuh e, nai bammei guay hei ti hei thakumhmei country azuh ruina study sw ni e tu tei, or explore sw ni e tu tei, sw ni nimei kum sw tu free de hei de. Nang ramhmei sw nuh mak ge, India sw nuh mak ge, USA sw nuh mak ge, China sw nuh mak ge, control sw nuh mak ge. Zauc ni ngam ngammei guay study sw tu hei de. Hei open de meic guayna khang. Ngam ngammei sw tu hei de. Ngam ngammei study sw tu. Ngam ngammei explore sw tu hei de. Explore swna thu ramh zauc tamei ta ni sa nuh e kandih khou. Example sa khou, kandih khat ruina kandih khat khou ramh zauc ta ni study sw khang hei ta explore sa e. Heikumna India ruina bu tu kuna study sw khang kum ta hei ta ni explore sa the. Kumna number 4 khou interesting sw liangmei khat na de, mi khou thu tabui cho ta pui ganv khou hei, kau thu bu khou bam nuh e, orbits khou bam nuh e, kandih tuang orbits khou bam nuh e, space khou bam nuh e, asteroid khou bam nuh e, kabam azuh khou, planets azuh khou bam nuh e, khou ti hei nuclear tuang weapons hei lou nuh mak ge. Ramh mak ge tei nuclear testing sw nuh mak ge. Bu khou bam nuh e, Mars khou bam nuh e, khou ti hei, hei ramh mak ge. Kabiu nuhmei tu puan sam tu orbit khou hei khat sina danger swmei puan ni lou nuh mak ge. Mei tuang orbit, kandihmei tuang orbit khou bam nuh e, bu khou bam nuh e. Mei tuang orbit khou lou kana, thakumhmei country a lam hian ni rui ta kau kai rapmei za ta nai ring cho. Hei ta sw nuh mak ge. Mass destruction sw namei puan, nuclear weapon bam nuh e, any bomb bam nuh e, rocket bam nuh e, missile bam nuh e. Mei tuang ramh khat khou lou nuh mak ge. Danger swmei puan, sam ta pukhay nuhmei puan, ram ta country ta sw kasi nuhmei tuang, khou sw kulai hei mei tuang kandih tuang orbit khou lou nuh mak ge, or bu khou lou nuh mak ge, asan san tu space khou khat sina lou nuh mak ge. Mi hei loumei tabui khang cho ta pui ganv khou hei, in any case khou hei, danger, any case khou hei rih thau e tu tei, pat kei khang kummei ni, hei ta sup nu nuh mak ge. Kumna number 5 khou interesting sw liangmei khat, bu khou bam nuh e, kadai sw tu bu khou asa tanmei the, kalam tu bu khou tu kutang rap nuh tuang si. Heikum tina bu khou hei military base ta nuh mak ge. Sa mak ge thu khou tuang tei, sibai hei camp sw ni. Khou tei military operation kei sw ni. Heikum za sw nuh mak ge hei the. Example sw khou taw US na Greenland khou hei military base nai de. Sibai azuh hei pat bam de. Kandih kun padeih khou hei USA mei tuang military base nai tut de. Kabam kathuicna nai de ni. Hei tu kumna bu khou military samdut sibai azuh hei khanlouna camp gang swna katuang ta tabui zauc katu kazat kazat weapon gaygaymei install swlouna heikum tak sw nuh mak ge. Hei the, kumna military, kumna any weapons khou sw kulai ni testing sw nuh mak ge. Kazat kazat testing, bomb testing swna, tamei testing swna, heikummei kazat kazat sw nuh mak ge. Hei the, mei tuang treaty bang khou e. Kumna akhat ruina interesting sw liangmei number 7 khou ta the, mei khou thu tabui cho ta pui ganv khou hei, astronaut samei thu, space tamei mansei, kau tamei mansei sa khang the, Ruangmei lat tu sa simei the mei. Astronauts ruina bu ku pui ganv khou bam nuh e, any space khou tat pui ganv khou bam nuh e, mi hei mansei nunc guay tuang duty de, mansei nunc guay tuang messenger de twmei ta ning o. Akandihmei tuang messenger the, India mei tuang the, hei tu, hei tu, tabui sa khou tu USA mei tuang, USA mei tuang thau the, ramei ta China mei tuang taanv the, cha nuh mak ge, kandihmei guay tuang taanv de, kandihmei guay tuang ambassador de, hei di da. Sam ki thu kandihmei guay ruina, mansei nunc guay ruina diuloumei tuang messenger sa khang ta, diuloumei tuang, tabui za khou thu ambassador sa khang ta. Heikumhmei khang, kumhmei de hei de. Kandihmei guay khang kage nai twna diulou tuang de. Ramhmei ge nai twna ram ta akandih tuang, akandih tuang de meipu thu sa nuh mak ge hei de. Kumna number 8 khou ruina interesting sw liangmei thu tabui cho tabui ganv khou hei, thakumhmei country ruina tabui nungc sini heikum space khou nai bammei puat guay sw kasi nuh mak ge, bu tani, ramei tei planets tani, ramei tei any asteroid tani, space khou nai bammei puat guay hei khat sina sw kasi nuh mak ge hei de. Thakumhmei bu explore sw khang ruina, ramei tei space tat khou ruina, puat, space khou nai bammei puat hei kasi nang pu e tu tei, mei sw kasimei tuang state samei thu, sw kasimei tuang country ruina dai la nina the. Kamei rui khap twni, tabui sw twni, kazak kazat sw nina the. Kamei katuang dai di the hei the. Meic guayna ta thuanc ku the, zaucloumei khang ta. Kage na namei tuang video peyna upload sw bam puni e, kumna ataw aniu thay e. Nipah virus hei kazanc ta hak bam e, kandih kun padeih hei mei lam ni thaku bam puni de. Heikumna khat ruina UGC tuang rules kathanmei Supreme Court ruina tiilou tina taw hei protest ni sw chui bam e, mei lam ni thaku puni de. Heikumna khat ruina Uniform Civil Codes lam ni thaku puni de. Next by next. Meic guayna ta, thank you, meic guayna ta.